بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан вакъфу гьабиялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гьеб вакъфу абураб жоялъул магӀна гӀараб мацӀалда, гьеб бугин абун цо жо ккой абураб магӀна, шаргӀалда гьелъул магӀна бугин абун, жиндасан пайда босизе рес букӀунеб, жиндир черх нахъе хутӀигун цадахъ гьединаб боцӀи ккой бугин абун, ай, гъолда тӀад хӀалтӀи гьабиялдаса ккой бугин абун боцӀи, жиндалъун пайда босизе рес букӀунеб жиндир гӀайн, черх нахъе хутӀигун цадахъ, ай, хочӀогун, жиндасан пайда босизе рес букӀунеб боцӀи ккой бугин абун, жиб хӀалалаб рахъалде яги хӀалалаб бакӀалде буссинеги абун. Гьелъул аслуги бугин абун нехеца цӀалана имамул Муслимица бицараб хӀадис, бусурманчи хвараб мехалъ гьесул гӀамалалъул кири къотӀун кколин абун лъабго жоялдасан хутӀун, тӀоцебесеб бихьун унеб садакъа бугин абун, кӀиабилеб жиндалъун пайда босулеб гӀелму гъос малъун тараб, лъабабилеб бусурманав лъикӀав вас жинца дов хварав инсуе дугӀа гьабулев. Гьеб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис бугин абун, гьеб вакъфу абун жо кьеялъе аслу. ГӀалимзабаца гьеб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалда жаниб бугеб, бихьунеб унеб садакъайин абураб гьеб бачанин абун, вакъфу абун жо кьеялде, гьеб вакъфу абун жо кьей бугин абун, гъосие хвараб мехалъ гӀамалалъул кири жиб бачӀи-бачӀинаб букӀунеб. Гьединго нехеца цӀалана ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс, жиндие Хайбаралда щвараб ракь вакъфу абун кьунин абун, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьесде амру гьабиялдалъун, ГӀумар асхӀабас гьеб ракь вакъфу абун кьолаго, гьелъул шурутӀал шартӀалги лъунин абун, гьел шартӀазул тӀоцебесебги гьеб бичиларин абун, кӀиабилебги гьеб ирсалъе кьеларин абун, гьединго лъабабилеб гьеб чӀобогоги кьеларин абун, ункъабилеб гьелда тӀад бетӀергьанлъи гьабурав чияс гьелдасан лъикӀалдалъун кваналин абун, гьединго жиндир гьудул-гьалмагъасеги кьелин абун, гьединго жинца жиндирго боцӀиялда тӀад гӀадинан хӀалтӀиги гъолда тӀад гьабиларин абун. Гьединго нехеца цӀалана Абу ХӀанифа имамасул мутагӀалим Абу Юсуфица, жинда рагӀараб мехалъ гьагъаб ГӀумар асхӀабасул хабар бичиларин абун гъоб вакъфу абураб жо, гьев вуссанин абун Абу ХӀанифа имамас абураб рагӀиялдаса гъоб вакъфу абураб жо бичизе бегьулин абураб. Абу ХӀанифа имамасда гъоб рагӀун букӀарабанани, гъосги гъоб бичизе бегьиларин абилаанин абун, дарсил ахиралда нехеца цӀалана. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: صح وقف عين معينة مملوكة ملكا يقبل النقل. Вакъфу абун кьезе бегьулела цо определённый, хасаб, баянаб жиндир черх бугеб жо, гьаб тӀехь мисалалъе босун, жиндир черх бугеб жо буго, гьединаб баянаб определённый черх бугеб жо вакъфу абун кьезе бегьулела. Гъоб жиндир черх бугеб доб хасаб жоги гъо вакъфу абулев чиясул бетӀергьанаб букӀинеги кколела. БетӀергьанаб букӀине кколела гъосул гъоб, гъоб вакъфу абулеб жоялъ жиб добе-анибе ин къабул гьабулеб. Ай, вакъфу абурав чиясдасан жиндие вакъфу абулев чиясухъе ин жинца къабул гьабулеб куцалда бетӀергьанаб букӀине ккола, вакъфу абулеб доб определённый черх жиндир бугеб жо вакъфу абизе бегьизе ккананани. تفيد فائدة حالا أو مآلا كثمرة. Гьединго гъоб вакъфу гьабулеб определённый хасаб жиндир черх бугеб жо, гъоб букӀине ккола жинца пайда кьеялъ пайда кьолеблъун. Сразуго пайда кьолеб букӀа гъоб яги хадусан бачӀунеб заманалда кьолеб букӀа, пихъалда рехун, пихъ букӀине бегьула. Гъоб ах вакъф гьабун кьураб мехалъ сразу бараблъун, хадусан тӀаде балеблъунги букӀине бегьула. Гьединан жинца пайда кьолеб черх жиндир бугеб жо, определённый гьеб жо вакъф гьабизе бегьулела. أو منفعة يستأجر لها غالبا, яги гъоб букӀин бугела вакъф гьабун кьолеб черх бугеб жо, жинца пайда кьолеблъун гӀемерисеб куцалда арендахъе жиндие гӀоло черх бугеб жо босулеб. Черх бугеб жо арендахъе босулеб жиндие гӀоло гьединан пайда кьолеб жолъун гъоб букӀине кколела. Амма доб вакъф гьабун кьураб доб черх бугеб жо жиндасан пайда щолеб, пайда лъугьунеб. Гьеб черх жиб нахъе хутӀулеблъунги букӀун бугеб хӀала, гьединан нахъе хутӀулеб букӀине кколел. Ай, дица вакъф гьабун кьураб черх бугеб жо букӀине ккола, пайда жинца кьолеб, пайда жиндасан лъугьунеб, амма гъодинан пайда жиндасан лъугьиналдалъун гъоб черх бугеб вакъф гьабун кьураб жо доб холеблъун букӀине бегьуларо. Ай, пайда босиялдалъун холеб жо бугонани, гьединаб жо вакъф гьабизе бегьуларила. Щегорехи, гъодинан вакъф гьабураб жоялъул черх нахъе хутӀигун цадахъ пайда кьолеблъун гъоб букӀин, гьеб бугела шаргӀалда нухлъун лъураб жо. Щегорехи, гъоб букӀине вакъф гьабун кьураб жо жиб унеб, бихьунеб садакъалъун, гьехие гӀоло лъураб жо бугела гъоб вакъф гьабун жо кьей. Гьехие гӀоло букӀине ккола гъоб вакъф гьабун кьолеб черх жиндир бугеб жо пайда босиялдалъун гъоб черх бугеб жо жибго холареб. وذلك كوقف شجر لريعه وحلي للبس ونحو مسك لشم وريحان مزروع. Гъоб бегьулеб вакъф гьабун жо кьей гьеб бугила, гъойтӀ вакъф гьабун кьеялда рехьон, гъолдасан бачӀунеб доходалъе гӀоло. ГъойтӀ дица вакъф гьабулеб буго, гъолдасан бачӀунеб доход гъосие букӀине абун. Гьединан вакъф гьабун жо кьезе бегьула. Гьединго дица украшенияби, кӀилкӀа рукӀа гъол, цогидал жал рукӀа, ретӀине абун, гьединан вакъф гьабун кьунанани, гьединанги бегьулила. Гьединго мискалда рехьараб дица вакъф гьабун кьолеб буго гъолдаса махӀ сунтӀизехъе гӀоло. МахӀ сунтӀизе абун, гьединан вакъф гьабун миск кьезе бегьулел. Гьединго бекьараб, махӀ берцинаб жо букӀуна райхӀан абун. Гьеле гьеб кьолеб буго вакъф гьабун, махӀ сунтӀизе букӀине, гьединан вакъф гьабун, гьагъал нехеца рицарал жал кьезе бегьулела. Щегорехи, гъодинан гъойтӀалдасан бачӀунеб доходалъе гӀоло абун вакъф гьабун кьунанани гъоб гъойтӀ, букӀуна жиб нахъе хутӀулеблъун, гьединго миск кьунахъа мискалдаса махӀ сунтӀизе абун, махӀ сунтӀун гъоб лъугӀулеб жо букӀунарила. Гьединго доб бекьун бугеб гъоб махӀ жиндир берцинаб жо, гъобги махӀ сунтӀанин абун, жиб лъугӀулеб, гьалаглъулеб жо букӀунарила. بخلاف عود البخور لأنه لا ينتفع به إلا باستهلاكه. Амма гъоб бахур абун нехеда лъала, цӀаги гъун, жиндаса махӀ бачӀунеб жо букӀуна. Гьеб вакъф гьабун кьезе бегьуларила, щегорехи гъоб гӀучӀ бахуралъул. Гьеб бугела жиндалъун пайда босулареб жо жиб хоялдалъун гуронан. Гъолда цӀа бакун гъоб хун гуронани, гъолдасан пайда босуларел. Гъоб тӀагӀуна бугела, лъугӀула бугела жиндасан пайда босиялдалъун, эхие гӀоло гъоб бахуралъул гӀучӀ вакъф гьабун кьезе бегьуларел. والمطعوم لأن نفعه في إهلاكه. Гьединго кваналеб жоги вакъф гьабун кьезе бегьуларил. Щегорехи, гъолдасан босулеб пайда гъоб гьалаглъиялъулъ, хоялъулъ букӀунил. Кванажуялдасан щолеб пайда букӀуна гъоб кванажу тӀагӀин хоялдалъун. Эхие гӀоло гъоб вакъф гьабун кьезе бегьуларил. Пайда босиялдалъун гъоб вакъф гьабун кьураб жоялъул черх нахъе хутӀулеблъун букӀине ккола, вакъф гьабун жо кьезе бегьизе кканани. وزعم ابن الصلاح صحة وقف الماء اختيار له. Ибну СалахӀ абулев гӀалимчияс дагӀба байила, хин вакъфу гьабизе бегьулин абун, гьеб бугила гьес жинцаго тӀаса бищараб жо, жиндирго рагӀи бугилеб. Нехеда лъала хин вакъфу гьабунанани, гъоб хин гьекъеялдалъун тӀагӀуна. Гьелъие гӀоло гъов Ибну СалахӀ абулев гӀалимчияс дагӀба байи, хин вакъфу гьабизе бегьулин абун, гьес жинцаго тӀаса бищараб рагӀи бугилеб. ويصح وقف المغصوب وإن عجز عن تخليصه. Дихъа хӀалица бахъана гьаб тӀехь. Гьагъаб тӀехь дихъа хӀалица бахъараб, дица гьагъаб вакъфу гьабун кьезе бегьулила. Дун гӀажиз хьанананигицин гъоб хвасар гьабиялдаса дихъа хӀалица бахъараб тӀехь. Дихъа бажарулеб гьечӀонанигицин гьаб дихъа хӀалица бахъараб тӀехь, гъоб хвасар гьабизе дихъа бажарулеб гьечӀонанигицин дица гъоб вакъфу гьабизе бегьулила. ووقف العلو دون السفل مسجدا. Гьединго тӀасияб рахъал гъоркьияб рахъал гуреб. Мисалалъе босун, рукъалдасан тӀасияб рахъал яги гьелда релълъараб рахъал вакъфу гьабизе бегьулила гъоркьияб рахъал гуреб, машкӀидалъе абун, машкӀидлъун вакъфу гьабизе бегьулила, гъоркьияб рахъал бегьуларила. والأوجه صحة وقف المشاع وإن قل مسجدا. Гьединго бергьинабураб рагӀи бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. КӀиго чиясда гьоркьоб гӀахьалаб жо вакъфу гьабизе бегьулела. Мисалалъе босун, дирги цо чиясулги буго гӀахьалаб рукъ. Дирго бутӀа дида лъачӀонанигицин, дица вакъфу гьабизе бегьулела гъоб рукъалдасан цо бутӀа, машкӀидалъе абун, кигӀан гьеб бутӀа дагьаб бугонанигицин. МашкӀидлъун дица гъоб вакъфу гьабизе бегьулела. ويحرم المكث فيه على الجنب تغليبا للمنع. Гъодинан кӀиго чияс гьоркьоб гӀахьалаб рукъалъул гъоб цо бутӀа вакъфу гьабураб кьураб меха машкӀидлъун, гьеб мехалъ хӀарамаб бугела черх чуре жиндир биххарав чиясе гъоб кӀиго чияс гьоркьоб гӀахьалаб гьагъаб вакъфу гьабураб бакӀалда жанив чӀезе, гъоб нахъе чӀвайи бергьинабун. Ай машкӀидалъул рахъал бергьинабун, гьагъаб кӀиго чияс гьоркьоб гӀахьалаб гьагъаб вакъфу гьабураб бакӀалда чӀезе хӀарамаб бугела, машкӀид букӀин халабун, гъоб рахъал бергьинабун. ويمتنع اعتكاف وصلاة به من غير إذن مالك المنفعة. Пайдаялъул бетӀергьанасул изнуги гьечӀогун, гӀитикафал чӀезеги как базеги нахъе чӀвалела, гъосул изну къварагӀунила. Ай, цо чияс цо бакӀал арендалъе босана хӀалтӀизабизе, цинги гъоб арендалъе кьурав чияс гъоб машкӀидлъун абун вакъфу гьабуна. Цинги тӀаса бищила гъос, ай арендалъе босарав чияс, арендалъе жиндихъ гъоб хутӀи гьабиялда гьоркьобги, гьединго аренда биххиялда гьоркьобги. Гъос гъоб тӀаса бищанани арендалъе хутӀизаби, цинги заман лъугӀина гъос гъолдалъун пайда босила. Цинги гъоб бакӀал вакъфу гьабун машкӀидалъе кьурав чиясе букӀа, цогидасе букӀа, гъоба жани как базеги, гьединго гьелда релълъараб гьабизеги гӀитикафал чӀейиги нахъе чӀвалела, бегьуларила, гъоб арендалъе босарав чиясул изнуги гьечӀогун. Гьединан баян гьабулеб буго гьеб бакӀал ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца вакъфу гьабун жо кьолаго, жиндир черх бугеб, жиндасан пайда букӀунеб, жиб пайда босиялдалъун холареб жо вакъфу гьабун кьезе Аллагьас нехее кумек гьабеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.